Jesu in nungzuite khe a silsakna limla in, tuhun tapidaw mi pawlkhat in khat le khat a khe uh a kisilsak uh ahi ding mah ahi hiam? Hih tawh kisai Lai Siangtho sungah i et ciangin ah Topa Jesu in a nungzuite tawh a kikhen ding hun nai mahmah nitak khat in ah a nungzuite khe a silsakna a diakdiakin Johan a lian 11na ah mu thei hi hang. Tua banga a khe uh a silsak khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, a neu 13na ah, Siapa le Topa nong cih uh a man hi a, na cih bangun ka hi hi. Note Topa le Siapa ahi keimah in na khe uh hong silsak ka hih leh, note zong khat le khat na kisilsak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note tunga kong hih bangin note in zong na hih theih nadingun na etteh theih ding uh hong lak ka hi hi, ci-in ah a neu 14 le 15na ah tua bang gen hi. Tua hi in hih Lai Siangtho mun en lehang Topa Jesu in a nungzuite khe a bantaka a silsakna tua a man khit ciangah tua a vaikhak hi in, tua a vaikhak mah bangin ah, a nungzuite, Jesu nungzuite in ah zong khat le khat khe kisilsak lehang, a kilawm, ahih kei leh zuih dinga a kilawm thu khat hi a, ahi zongin bang hangin ah tuni in ah kizui lo hiam cih dotna ahi hi. In Topa Jesu in a vaikhakna ah bel a nungzuite kiangah a vaikhak takpi mah hi a, ahi zong hih tengah i phawk ding thu dang khat in ah bang hiam cih leh hih khe kisilsakna pen tua hun lai-ah a zat ngeina uh khat hi in ah, tua ciangin ah tua banga a zat ban vuah, a diakdiaka tua banga a zat uh ahi sam hangin ah, silate in ah a tote uh ahih kei leh, inntekte in ah lengla thupite khe silsak cih banga a zat zawk uh hi. Hih tengah Topa Jesu in hong lumlet thu khat pen bang hiam cih leh a neu 14na en lehang, note Topa le Siapa ka hi ci, Topa hong ci uh teh man hi, Siapa hong ci uh teh man hi, a nin man hi. No i ngeina ah na topate un, ahih kei leh na siate un na khe uh cikmah in ah hong silsak ngei lo hi. Ahi zong kei note i Topa, note i Siapa in ah tun na khe hong silsak ing ci. Hong lahnop, hong hilhnop thu bang hiam cih leh kiniamkhiatna thu hi a, note zong khat le khat kiniamkhiat in ah no i vangneihna, ahih kei leh no i thupinate suahkhia unla, midangte a dingin kiniamkhiat takin na sep theih bangbang uh sepsak un, midangte a dingin na sepsak un cih hong hilh ahi hi. Lai Siangtho i et ciangin ah hih banga thupiakna pawlkhat i zuih khol lo om a, tua ciangin ah thupiakna dang pawlkhat lah i zuih, i thupisak mahmah om hi. Gentehna in ah, sawlna lianpi bang ci lehang, note vak kawikawi unla ci, pawlkhatte in nungzuipi teng lian bek a sawlna hi a ci zong om, ahi zongin ah a tamzawte in ah hih pen thu um mi khempeuh hong sawlna hi ci-in ah i up ahi hi. Tua hi ciah tua sawlna bang, man sawm i mang zo kei zonga hong kisawlna hi ci-a bel sang tek buang hi hang. Tua hi in tua sawlna om mah banga sem tu dong mah a kisem toto ahi hi. Ahi zong a langkhat lamah en lehang hih sawlna dang pawlkhat pen kisem khol hiau lo hi. Gentehna in tua khesilna bang zong pawlpi tampi takin ah zang lo, a zang tawm, a zang a om sam hangin ah tampi takin ah kizang lo hi. Bang hang kizang lo hiam? Topa Jesu i hun lai-a a zat mahmah khat uh, mi khatpeuh tawh a kimu uh teh a kiho zia uh, tua ciangin ah a diakdiakin ah kikawi a kinam a cih bangte a zat ziate bang uh zong Lai Siangtho en lehang om lai hi. Paul uh bangin ah Roma khua pawlpi mite kiangah, a siangtho kinamna tawh note khat le khat na kinam un ci ngiat hi. Roma a lian 16 a neu 16na ah. Tua mah bangin ah Thessaloni pawlpite kiangah zong Thessaloni masa lian 5 a neu 26nate a kimu thei hi. A siangtho kinapna tawh khat le khat na kinam un ci hi. Ahi zong hih na kinam un ci-a hong gen hangin ah en tuni-in ah zui khol lo. I kinap tanga i khut kilen, tu lamlam ciangin ah khut kilen leng natna tuamtuam om thei teh ci-a kiu a kimatsak tawh, a kinuihsan ziau tawh kiom ta in ah, ahi zong khat le khat pen kiho ding hanciam hi hang. Tua hi in tuate en le hang pawlkhat i zuihsuak om in ah, pawlkhat i zuihsuak loh om hi. A hang bulpi in ah bang hiam cih leh, Lai Siangtho i et ciangin ah, Mangte in ah principle le culture cih bangin ah na na khen uh hi. Principle cih ciangin, thu um mi khempeuh i, a tomin gen mai le hang, thu um mi khempeuh i zuih ding, bang pawlpi, bang pawlpi hi ta le hang, Jesu nungzui i hih nak leh tua koi mun, koi khua, koi gamah omin kua minam hi ta le hang, i zuih ding, i vek ta, i vek khempeuh ah i zuih ding, i vek khempeuh a dingah a man cin i thu hong piak, i zuih loh a phamawh hong thupiak om a, tuate a zui hi, i hi hi. Gentehna in ah tui kiphumna, nekkhawm nekna cihte, koi mun, koi mun ah om ta le hang, kua minam, kua minam hi ta le hang, Jesu nungzui, Jesu a um i hih nak leh i sep thu ahi hi. Ahi zong a langkhat lamah tua bangah khe na kisilsak un ci. Ahih kei leh khat le khat, a siangtho kinapna tawh na kinam un ci. Zui lo, bang hang, hihte pen tua hun lai-a dingin ah amau i ngeina, amau i culture hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Thuciam Lui lai-a tua khe kisilsakna tam simsimte, i ci koih phot zen in ah, Thuciam Thakate pawlkhat en to le hang. Luka lian 7na bangah Topa Jesu Simon a kici, Pharisee a phak ngei, a damkik pa in ah Topa Jesu an ne dingin ah a sam hi. Tua a sap ciangin Topa Jesu zong va pai, va pai sam napi, a kisam a pai hi sam napi, a sam pa in ah lim bawl mel lo hi leh kilawm hi. Tua ciangin ah tua le a sawt lo a numei khat hong pai in, numei gina lo khat hi in, tua hi in ah Topa Jesu khe phungah, a khitui tawh a khe sil in ah, a sam tawh a khe zutsak in a om ciangin ah, Simon in ah amah le amah zong a kidiksak mahmah ahi zah khat a, hih nu kua hiam cih, hih Jesu in ah kamsang taktak ahih leh thei ding hi. Kamsang taktak ahih leh hih mi gina lote i lawn khawng bang hangin ah, kilawngsak mawk hiam cih lungsim tawh a na dong ahi hi. Topa Jesu in ah tua Simon kiangah bang ci hiam cih leh, hih nu in ah, itna tawh, a lungdamna tawh, a khitui tawh ka khe hong silsak hi a, a sam tawh ka khe hong nulsak ahi hi. Nang na hih leh na inn ah kong lut a, ka khe sil nading nangawn tui nong pia kei hi, ci-in ah tua bangin na na cih ek hi. Bang hang hiam cih leh Simon in ah Topa Jesu tui na na pia lo. Lengla thupi taktak a, a tuat hi leh tui a na pia ding, a khe bang, amah lianin a sil kei phial leh zong a nasemte, a silate sawl a, a sil ding, a silsak ding ahi hi. In, a diakdiakin khesilna tawh kisai lian ahih leh silate i sil hi diak a, silate pen amau kiniamkhiat cih mah kul nawn hi lo, a niam pen nasep a semte uh, a niam pente uh ahih ciangin tuate in ah khesil ahi, a niam pen nasep a sem pah uh hi. Ahi zong hih tengah Jesu Khazih in ah tua sila lim lai-in vantung pan hong kumsukin, leitungah mihing lim lai-in, tua khit teh sila lim lai-in, tua khit ciangin ah a niam penpen mun ah hong tung in ah, amah le amah hong kitungsak tua mun hong la-in a nungzuite khe nangawn silsak in ah tua bangin na na hih un ci-a a vaikhak ahi hi. Tua hi in, Simon in ah a khe a sil, kisilsak huai mahmah hi napi kisilsak lo. In tua banga amau hun lai-a mi siangthote khesilna cih khawng zong a om hi. Gentehna in ah Timote masa lian 5 a neu 10na bangah, Paulu in ah pawlpi sunga meigong taktakte huhhuai, huhhuai lo cih, meigongte koici bangte pen huhhuai hiam cih hong genna ah, tua pawlpi sunga meigongte kum 60 a val khin meigongte a cing a kem ding, a en ding a om lo, tua meigongte thunget hahkat a mi siangthote khe a silsakte ci ngiat hi. Cihnopna ah mi siangthote khe va ban silsak kei cih hi lo zaw a, Ahi zongin ah kiniamkhiat a, a zindo hahkat a, mi siangthote hoihtaka a limbawl, a kul leh zong a khe a silsak cih banga tua ong genna ahi hi. Tua hi in dena i gen principle le culture i et theih ding thupi hi. Principle i cihte ahih leh a thu um mi i hihna le zuih loh a phamawhte hi a, culture i cihte ahi a leh amau huna a zuih uh thute hi in ah, tua thu a culture uh in ah kha thu ong hilhna maw, amau i nuntak dan lian, amau i culture va zui ding cih hi lian lo in ah, tua a culture uh tungtawna ong hilh thu a principle khat mah mate tua i zuih theih ding. Tua hin khesilna tawh kisai ahih leh Topa Jesu in ong hilhpi taktak pen bang hiam cih leh, kei Topa ong ciucin, siang ciucin, ahi zong note khe kong silsak leh, hih zahtan ong kiniamkhiat ka hih leh, hih zahtan note i sila, note i nasem suak ka hih leh, note zong khat le khat i nasem na na hi un. Topa Jesu mahmah in ah zong vantung gamah a lianpen na hih nop leh mi a ding nasep sin in ci-in ah a nungzuite kiang ong vaikhakna mu hi hang. Tua hi in, Paul uh hun lai in ah zong tua banga kinapnate om takpi, amah ngiat mahmah zong Ephet khua pawlpite in ah angkawi kei, nam kei uh, a kimu nawn lo ding uh, tua banga kinohset uh hi kei, nam kei takpi uh hi. Sawltak a lian 20na ah kimu thei hi. Hin tua hi in tua a culture le a principle paipite i etkhop theih ding. Ei tuni tuhun mun tuamtuam a teng i thu um mite in ah Lai Siangtho i ong hilh a principle te bang hiam ci a hoihtak i et theih ding le culture bang hiam cih tua i khen theih ding thupi hi. A tawpna ah, hih Judahte culture zong a hoih tampi tak om a, a hoih lo zong om veve in, ahi zongin tua a hoih lote ahi a leh cin kikkik dingin ah zong ong kipia hi tuan lo hi. A hoihte lak panin ah hih banga Thuciam Thak sungah a zat uh pawlkhatte bang zong a zang toto zong pawlkhat om hi. Khesilna tawh kisai lian ah ahih leh pawlpi zuih loh phamawh dingin ah nungzuipite in ong hilh nawn lian lo uh a, amau i sung le amau phuhsa pawlpite ah zong nekkhawm nek hamtang dan, tui kiphum hamtang dan in khe kisilsak hamtang cih bel om lo hi. Ahi zong amau sungah tua banga zin kidona ah, ahi zong tua banga itna kilahna ah, kiniamkhiatna kilahna ah, tua banga khe kisilsak zeuhzeuh om hileh kilawm hi. Dena i gen Timote masa lian 5na bang en lehang zong kimu thei hi. Tua hi in tuni in ah tua hi leh ei koici ding i hiam cih tawh kisai en lehang, hih khesilna tawh kisai ahih leh nekkhawm nekna, tui kiphumnate dan a hih loh phamawh ding cih hi lo a, amau a ding a culture hi a. Ahi zongin ah a hoihna ciang khat om ahih teh, a kul i sakna ahih kei leh hih leh hoih ven tawh ci a, i kiniamkhiatna i lah theih nading, ahih kei leh itna i lahkhiat theih nadinga i hih theih ahih leh zong hoih veve sa ing. Ahi zongin ah sawlna hih pen hih loh phamawh hi, tui kiphum dan mah piangthakte in hih loh phamawh hi cih hi kei henla, i khe kisilsak leh nop peuhmah i teh maw. In a heh gawm a om lo hi teh, a diakdiakin ah mi a ding na hoih i sepsakna in ah i hihsak ahih leh hoih. Tua ciangin ah kiniamkhiatna lahna hih leh zong hoih. Ahi zongin culture pen culture hi a, principle cihte pen principle, tua zuih loh phamawhte zuih loh phamawh hi cih tua i khen theih ding tua tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.